thu le hla lo ngaithlatuhai po po a hmasan chibai kei buk cheu a. Hi ka ruolhai hin i ṭawng an rang taluo a, ṭawng muong deu rawh an mi ti a. Ka speed ka suk muong thei dim lem chu ka hriet naw a. Hi active politics ei ti hi tukum hi ka kum 26 lut chil ve nan ta. Hi hun sung hin Sakawrdaia public address political platform-a ngirin thu hi voi khat khom ka la hril naw a. Vawizan hi ka voi khat hrilna niin ka hriet a. Hmun dang dang, khaw dang dang hai chu ka lo ngir ve zau zau a. Nisienlakhom, a tu pa ti dan takin a mani, zawlnei tu khom mani khuo chawimawina um ngai naw ti ang deu hlek hin, a Sakawrdai khaw sung taka hin chu, hi ang platform hi ka chang ngai naw a, ka hril ngai naw. A voi khatna a ni a, vawizan hin iemani zawng tak ka ngaituo chun, phur um khom ka ti a. Voi thil tam tak, Mizoram sawrkarin rel bawl dan amani, iemani chu ei hotuhaiin an hril rawn ta a. Hriet khom ka nei tam naw a. Ana chu thil pakhat hriet ka nei a. Chu ka hriet chu Mizoram kawtsuo thar siem dinga intiemtuhai hin kawtsuo thar siem dingin infrastructure development ei ti amani, hmasawnna ruorel pakhat khom hi kum 5 sungin an thaw naw ti chu ka hmu. Kum 5 sunga hin ni 1825 a um a. Ka hriet nawk pakhat chu. Chu chu ACDP ei ti, sawrkar flagship program anga chun cheng nuoi 3 inpek dinga cheng 25000 inpek a. Chu umzie chu nitin paisa 7.3, paisa 8 khom tling lo, intodelna dingin an mi pek tina a nih. Chu chu pawm chun ei lan lap tawl chu ni ding a na. Ei ngaituo ngun ngai hle ka hriet. Sakawrdai tlangval ka ni ve angin, Sakawrdai nu le pahai, inngaituo har ei tiu ti hi a hmasan kei hril nuom a. Le, vawizana ka ngirna san chu a bingin ka ti angin, kum 20 le ti vel hi HPC-a ka lo um ta. Hun harsa a pal tlang haia khom ka lo fe tlangpui ve ta hlak a, hi kum sung hin. Party sunga inṭiṭona a um lai khom, a um khom, ka pal a, a um naw khom, ka pal a. Chuleiin chun hi party sunga ṭiṭo um dan hai khom hi hre chieng vieuin kan ngai a. Chu laia chun kei ti hi bang zeu a ṭulna a um ding a ni leiin in mi hriet thiem ka nuom a. A san chu, a bul ka ṭan nuomna chu 2018 HPCD agreement le tuta Mizoram sawrkarin remna a inthawk khan ei hun a sei tawt taluo nawna dinga kha ṭhuoi bawng ka tum le a nih. Chu umzie chu 2018-a Mizoram sawrkarin le HPCD-in inremna siem khan HPC chu overground a hung suok a, HPC party-a lo thei loin HPCD khan mansapui ei hung bang a. Kha lai khan Mizorama HPC chu a lo ṭiṭo nasa khawp el a. Party headquarter khom kha OB khom nei mumal lo. Khang khan inṭhuoi dan mumal tak khom nei lei thei loin a lo um a, lo chau rau em em a. Chun khang laia khan, ieng iemani faction hrang hrang, Pu Rosiema pawl ti hai, Mizoram HPC ti hai dam kha lo pieng ta. Chu chu, ieng tin am reng a ti aw tiin hma lak a ni a. Hma hei lak a, hma lakna um sa le, hma hei lak zawm khan, Central-a Election Commission-a khan, court-a inkhingpui an ni ta, Pu Rosiem kha. Chu chu Central-a Election Commission khan, hi chu keini thu dai nan naw a. Nangni le nangni inrel fel el ro, court-a inrel fel el ro an ti a. Chuong tak chun court-a inkhing khan court-in nangni a insuk fel ro ti khan, thutlukna hung siem a. Chuong tak chun ei inthlang a. Kha inthlangna khan zai khatin ei fe ta ding rawm a ni ei sawn a. Nisienlakhom vawisun in a hretu ei na. Inzak khom a um a, eini le eini hi ei inhmu maw tawn a. HPC le HPC ei indem a. HPC naw han HPC an mi hmusit a. Vawisun ni HPC ni chu inzak um tak a nih. Khawlam HPC president ti chun khu veng bawk a. Veng laili hi HPC party president a hraw phak ta naw reng reng. Hi ieng lei am a na ti chun HPC party administration fuk naw lei chu ni ngei a tih. Chu bakah party-a, ieng party khawm ei thawpui hlak nakie khan ei tupan a hril ta. Chu party ei thawpui hai chu ei suk ruling tlangpui. An mi dawl zie, an mi dawl zatin an mi kei, an mi vuok the zie. Hi hi eini khawm ei ngaituo ngun ngaiin ka hre ta. Chuleiin chun ei tuta a hnaivai tak R ei ti bik hi a pieng dan vawizan chu Sakawrdai hin ei tam deu bawk a, a bul ret a inthokin hang hril ka nuom a nih. Mizoram HPC a um hlaka chu ei hril tak a, Mizoram HPC le tuta General Headquarter hi chu inlungruol taka hmun khata fe a ni ta a, Mizoram HPC an um ta nawh. Vawisun nia HPC le Mizoram HPC R ei ti kha a um sun chu nia. R hung pieng dan hi a bul vawisun nia pieng el a ni naw ti hi mipuiin ei hriet ka nuom. A piengna indik tak chu 2018 agreement ei nei khan, mipuia ei nei hma khan, mipuia hung indon a nia, Sakawrdai khawm Public Consultation Meet, Committee, Community Hall a nei nia. Saipum Saiphai tieng kei khawm ka lut a, sak tieng panga Sumpuilawn tieng khawm agreement ei nei hma, ceasefire ni si lo khan, police hai le hriethiemnain mi man lo khan a rukin kan hung a, mipui kan hung rawn cheu a nih. Khata khan ei ning an tel bek bek chu Sinlung Hills Development Council. Chuleiin chun mipui khan ei nuom dana chun interim khawm kha um naw sien la, hieng hin suk tlang el ni sien la, sawrkar hi fail sien la, interim um naw sien la ti kha ei dit dan tlangpui a nih. Chuongchun eini khawm kha mipui dit dan kha HPC-D khan inzain interim kha um naw el sien la ti ngaituona kan hang nei a chu sawrkar khan, sawrkar tieng inthokin remchang naw ni hi chu nangni le nangni in inrel felna ding hun a um naw chun thaw ngaina um nawh an ti a. A ni le a tawi thei patawp thla 6 ni raw se tiin keini tieng pang khan ei ṭhang a, ana chu sawrkarin khawm hi a tawi taluo, hi sungin inrel hman naw ti niu an ti a. Ana chu, a ni raw se thla 6 hi ei ti a, thla 6 ang khan ei siem a. Ana chu ei hung suok a, State Act-a Congress Ministry khan an mi pawm hman chara Sinlung Hills Council tuta mi kha a hung pieng a. Ana chu General Election a hung ni a, 2008-a, 18-a khan, kum tawp tieng tuong November thla bawk khan. Kha khan Congress Ministry kha hung tla ta thut a. A hung tla ta thut a, MNF-in ministry hung lak ta. MNF-in ministry hung lak chun interim fe thla 6 kha a tawp ta, inthlang hman la ni lo. Act-a um ta si, inthlangna dan khawm la um lo a ni lei khan extend lo thei loin um an ta. A term kha, interim kha. Chu chu lai chun HPC-D headquarter, general headquarter kan hrietpui khawm ni loin, vawisun ni a hming lam naw ka ta chu mitthla thei in ti. Chuonghai chun tuta ministry hai chu dawrin HPC ram hnuoia council member hai po po mi pei hawn a. Pakhat char bik hnung char an lak a. Council kha, interim government kha an run a ni kha. Chutaka inthok chun, vawisun nia R hung piengna khata inthok khan inṭan an ta. Chu chun mipui ei hrietthiem ka ring. Ei fie ta ka ring chutaka inthok chun. Chuleiin chun vawisun nia hi laia mi hi, vawisun nia thar el a ni nawh. Chun hi hi hung inri ding hin theitawpin hma ei lak a. R hung pieng khawm hi ka hriet a kei khawm a. Palai sin ka thaw a, vawi thum kan hmupui a kei hin. An ṭhuoituhai. Hieng hi chu a mawi khawm a mawi nawh. Hnam ang khawm a mawi naw a, a ṭha tawk naw a nih. Chuleiin chun hmun khata fe dan ngaituo ngei tiu ka ti a. Ni raw se, ni raw se ti ṭawngbau ṭha khawm an min dawn. Ana chu, tia khan an dit tawk pei a. Thla hmasa el khan a tawp takna dingin HPC General Headquarter President khawma ṭhuoituhai a hung a, thaw ro e, thaw tlang ei tiu. Kan thaw suolna khawm um a ti mi ngaidam inla. In ngaidamna kan, in ngaidam kan ṭul a ni chun, in mi ngaidamna khawm kan hni ni thaw tlang ei tiu, tiin ngenna a hung siem a. Ana chu vawisun ni hi ei phak a. Hi lei hin HPC-D party hin amanih, HPC party hin amanih, a tuhai amanih, a hmelma hrim hrim a ni naw a. A tu ham a ni va nang dawk hrim hrim a tum naw a. Kuongkuo ei tum zing laia vawisun nia an dar zawnga um hi chu i ngaituona mipui khawm hin nei inla ṭha ka tih, ti chu ka la hei hril nuom a nih. Chun, hi nakie tai ti tang khan a hnam movement hrim hrim hi a chau hrat khawp el a. Vawisun ni khawm hin ei hang en a, MNF le HPC chu an ṭhang tawm ngei a. MNF tlingna biela HPC chu a ngaina hi um naw hrim hrim, iengkhawm an hriet nawh. Ngaisak an hriet nawh. Vawisun ni hin a ni le, a nawk step hi fe fu naw ta inla. Vawisun ni hin ei step hi hraw ṭhel ta inla, a ni nawk pei ding hei um dim maw? Kei khawm hi kum 30 deu thaw kawt vak vaipui an ta. Sawrkar sinhai khawm chu hmu ve rawi naw ning am a hming chun. Ana chu chuonghai khawm chu thlak hla lovin vawisun ni chen hin ka vak vaipui a, ka pasietpui a. Ana chu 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 ka tuorna chu poi ka va ti lei ni lovin, a mihriem ei um ta naw miau chun a thaw dan ding um naw ding a nih. Leiin chun ngaituona siem thar ei tiu ti hi vawizana ka hril nuom chu a nih a. Hi ka thlir dan a lem chun, tuta mi hi ei bawsuol a, tuta MLA election hi ei bawsuol a, ei buk fai, ei baw fai naw vai vai ni chun, Hmar Dam Movement Mizorama mi hi chu a bul ṭan nawk ding chun chu chu ralkhinga saili per dinga tlan lut nawk a ngai ka ring. Chu ni naw chun chu hi lai inthawkin chun kei har thei ta naw am a nih. Intak tang a ti ka ring. Chuleiin chun, vawisun nia ei hmalakna hi, ZNP hi ei hang ṭhangpuina san chu, hi anni hin mipui sawrkar, sawrkar ṭha indin tumin hma an lak a, an tlangsampui mek a. An thil tum le HPC thil tum hi an ang em em a. A san chu mipui ban phak sawrkar siem tum an nia. Mi rethei thleng phak an ti naw, kut sin thawhai dawmkang. HPC khawma tum chu mi hnuoihnung ei harsat tuot lut leia, hi lai hin mi ruol ei phak naw ta lut leia, ei phak ve theina dinga hi movement hi nei a nia. Ei tum, ei policy hi an ang char a. Sawrkarna siema ruling party amanih party dang danga ei umhai hi chu, a ni dan taka chu ei beisei chu a ram va siem tieng pang nekin, a sawrkarna a inthawka contract hlek chi te te chun nawm unit ṭhuoitu ni ei chuna khawm le. Chuleiin chun, hi hi le hin ZPM policy an ang naw ang bawkin HPC policy khawm an naw. Chuleiin chun ei policy an ang. Ṭhahnem ka ngai bek bekna chu, hi hnam hi thisen, hi ram hi thisen, thlantui, nupui papui ṭawngṭaina ei renga thaw suokin hi chen hei intlun ta. Suk hlamzui ti ti hi ka ṭi bek bek a nih. Hlamzui nuom a tih. Tu khawmin nakie ta ka hril kha. En ta u, ei ra, ei thlang tieng chara constituency pahnihai chu HPC in hriet teu teu le. Khulaia Ratu Tlangdung phei, Vervek pheia mihai dam HPC hai dam chu, an bieltu kha HPC naw tlat a nih. Chuong tho ZNP hi ei hang ṭhangpuina san chu, hi anni hin mipui sawrkar, sawrkar ṭha indin tumin hma an lak a, an tlangsampui mek a. An thil tum le HPC thil tum hi an ang em em a. A san chu mipui ban phak sawrkar siem tum an nia. Mi rethei thleng phak an ti naw, kut sin thawhai dawmkang. HPC khawma tum chu mi hnuoihnung ei harsat tuot lut leia, hi lai hin mi ruol ei phak naw ta lut leia, ei phak ve theina dinga hi movement hi nei a nia. Ei tum, ei policy hi an ang char a. Sawrkarna siema ruling party amanih party dang danga ei umhai hi chu, a ni dan taka chu ei beisei chu a ram va siem tieng pang nekin, a sawrkarna a inthawka contract hlek chi te te chun nawm unit ṭhuoitu ni ei chuna khawm le. Chuleiin chun, hi hi le hin ZPM policy an ang naw ang bawkin HPC policy khawm an naw. Chuleiin chun ei policy an ang. Ṭhahnem ka ngai bek bekna chu, hi hnam hi thisen, hi ram hi thisen, thlantui, nupui papui ṭawngṭaina ei renga thaw suokin, hi chen hei tlun ta. Sukhlamzui ti hi ka ṭi bek bek a nih. Hlamzui nuom a ti. Tu khawmin nakie ta ka hril kha. En ta u, ei ra, ei thlang tieng chara constituency pahni hai chu. HPC in hriet teu teu le. Khu laia Ratu tlangdung phei, Vervek pheia mihai dam HPC hai dam chu. An bieltu kha HPC naw tlat a nih. Chuong tho chun, vawisun hin hi rama hin, a neitu HPC hin, lalna ei chang ta naw phat phat chu. A suol dawktuhai ni hi chak ding ei ni aw. Ei hmawl sui khan eini khawm mi vuok ding ni aw. Ngaituona hmang ṭha ngei ei tiu. Vawisun nia hi laia tu pain lalna ringawt thiem a ni nekin, i ram, i hnam, i ṭappui, i thlantuiin an chawk, i nau thisenin an chawk. Hi chu phatsan hlawl naw mei ni ti hi ka ngen nuom cheu a nih nu le pahai. Ṭhang la thar ei tiu, ngaituona hmang thar ei tiu. Party danga ei va um hi, a suol khawm ka ti nawh. Party danga ei va um a ni khawma, hi hnam hi chu theinghil naw mei niu. Hi hnam hi chu theinghil naw hram ei tiu. Nang i pei naw ni khawma, a lo thi tahai, martyr hai, i thlantui. Zingkar zat ding zata i ṭawngṭaina hla hai dam kha theinghil naw ro. Hi bek hi sunzawm dingin, i ngaituona party dang i um a ni khawma, hi hin chu va thar nawk mawl raw se cheu ti hi, vawizan hin ngenna kan siem cheu a nih. Chuong tak chun, hi ZPM le ei hang ṭhang kawp ding a na. Sawrkar dang dang hai chu ei thawpui vawng ta. Sawrkar dang dang hai ei thawpui vawng ta. Ei thawpuipui hai sawrkar zing bawk. Agreement ei zie. Chu agreement-a chun iem ei ziek zie. Accord sukpuitling kan ti a bo bang um lo ti ei ziek sa zie. Ana chu vawisun ni hin sukpuitling pat khawm a la um nawh. Tu chu ei la thawpui ngai lo. Sawrkar thar, Mizoram sawrkar, Mizoram mipui khawm sawrkar thar hmel beiseiin a Mizoram mipui hin singsa mup mup a, a ni dan taka chu. A Mizoram mipui hin hi sawrkar thar, ZPM sawrkar thar hi an ring an beisei a nih. 80%-in ZPM sawrkar hin ring, i opinion poll lak hnuhnung taka khawma. Chu laia an buotsai laia ei thawk hona hin, eini ring um naw a ṭhang lem ei ta, a dawk lem a ṭhang ei ti ti ka ṭi. Opposition biel um ei ti ti hi ka ṭi bek bek a nih. Opposition biel ei um chun nakie ta ka ti mi effect pei ding kha. Ei Sinlung Hills Council effect a ta, ei Sinlung Hills Council effect chun ei nun theu, ei hnam, ei par, ei pi le pu ram, i ṭawng, i nina, i sakhuo, iengkim a hung danglam vawng ding a nih ti kha hre ngei ei tiu a, ṭhang la thar ei tiu ti chu, tawi tea kan hril thei ni raw se, ka lawm e.